Iwan, Mommy. Yun lang. Yun talaga, good boy. Good boy, good boy. Yun, di ba? Marihin. Sino Mommy? Yun, napugi. Bait-bait. I love you, yun. I love you, yun. Sabi, Mommy, I love you, yun. Tulog. Ang lambing-lambing naman ng bayan niya na ito. I love you, yun. Mahal, Mommy yan eh. Mahal, Mommy po. Mahal, Mommy po. Kitis ka rin, Mommy. Kitis, Mommy. Kitis rin, Mommy. Love, Mommy yan. Good boy. Good boy yan eh. Ayam yo yin ni Mommy. Ayam yo yin ni Mommy. Mahal ni Mommy. Sino mahal ni Mommy? Yan lang. Ayan o, pakit o. Pakit si Yin o, pakit o. Pogi-pogi. Ang pogi-pogi ng Yin namin. Pogi ni Yin namin. Pogi ni Yin. Picture mo natin, Mami. Yung picture na, Mami. Good boy. Good boy. Love you, Yin. I love you, Yin. Love, Mommy. Si Maldita. So, si Yan. Si Yan. Pag sinabi kong sinong love ni Mommy, hanap lalapit si Yin. Kasi love ni Mommy yan. Kasi love din niya si Mommy. Kasi Yin. The good boy. Oh, the good boy. Good boy ka, baby. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Picture mo na, baby. Yin. Ang cute naman ang ganyan niya namin. Picture mo na. Dali. I love you. I love you, baby. Love you. Lambing naman ang baby, oh. Lambing naman ang baby, oh.